Keima hetna chu dihsahna, keima chepi chu apha a gelna, keima bolbou chu apha dan a gelna, adih dan a gelna. Hiche hinkho ana kinei laitah a chu pha kasah lheh vang chun tu khonunga hi apha khatcha umlou ahi. Town Command kana pui in Kangpokpi a. Hiche kapoh laitah chu sepai jong kadil tha ahin. Kei dinga kichatna jong umpon, thingnoi in ikichat pen chu sepai ahin. Ahinla sepai officer jouse toh kakivop in. Kichat tijatna ding jong neokhat jong umlou ahi. Kanop phat le kakho a Major pa kakipui. In kaphah ding le. Hichan geiya chun junom sanom nga kibol a, sepai toh kivop le hiche chu hi jeng ahin, akivop hon ahet diu ahi. Hinkho nomtah kaman laitah. Town Committee, Kangpokpi Town Committee in ju akhah in, kei dinga kikhah lou. Jan thu, sun thu umlou, khovah kon thu umlou. Ka phone le ahon teitei u ahi, ju joh ho hin. Hichan geiya chu nopsahna chu Satan chun eina pui ahi. Kiloupisahna, kithupisahna kagel vanga chu. Ahinla, hiche phat kaman lai, Pathen deilou lama kakiman laiyin, Ebenezer Peace Camp muna ngailut Revival Camp um ding ahi ti hi lamkai ho a kona ahin. Hiche camp a chu kaloipa toh Pu Home Secretary in gajao popo tang tabang phat ho hi phat jousea um behseh lou ahi ati. Thunit lel mana chu kana che ahi. Kaloipa ka phone in che hite. Henge che hite. Ipi kikhelna, penthahna kinei dem? Lamkai ho thunit lel manin gapang hite tia chu gapanga kalsong kahi lhonin ahi. Khamphel a kana chen, camp akipanin, asuhsah jong kaum phat, ajing gei jong ima kalungthim a jong umpon. Nini chan ni hin thu kisei ho, chule banner a Bible chang ana kijih chu, tu hi huhhing phat ahi. Second Corinth bung 6 chang 2, ijeh inem itile aman hitin ati, keiman lah phat chan nataona kasange, chule huhhing nikho nin nangma kahun ahi, veuvin tu hi lah phat ahi, veuvin tu hi huhhing phat ahi. Hiche Bible chang khu ahi. Chule speaker a ana pang chu Reverend Solun Haokip ahin, Evangelist Haopu Khongsai. Pathen vahchoi lan ana sa chu kahet khel lou le Jenny Touthang hi dinga kagel ahin, kei jong kahet chen tahin. Amaho cheng thusei lasahna chu, ahile nikho ni channa thu kisei ho jouse chu Pathen houlimpina kachangin, tuchung hi hiche Jesu Christa in huhhingsa eikouna pa hi kakisan louva, huhhingna thupha hi kadei louva, kalah louva ahile kei a dinga tonsot thina kachan ding ahi ti chu kalungthim a nasatah in chouna aumin, hichea kon chu phatechan thu kisei ho kangaiyin, tuchung hi kei a ding mong monga Pathen in achaina eikouna ahi ti chu noplhahna kanei a kon chun thu kisei jouse chu kei a ding mong monga kakilah lut thei jin Pathen kathangvah in ahi. Hiche chu ana nop da leng, tuni kho a hi tahsa damna jong ana kinei tapon tin, lhagao a jong thina kichang da ahitai. Vangpha kakisa mong mongin, Pathen in eikouna chu hampha kahi mong mongin ahi. Hia chu kalah a abul langa neikouna aman tame kati ahi. Aman tam dan chu, penthahna, tahsa lhagao a kikhelna kanei a bou chu aman tam dan kahet chil a kahet gil ahi. Hiche lai phat chun ana thi taleng, iji icha insung mi a dinga ichan a hah ding hitam. Lungmon umlou tah hiding. kathina kah a chu kipa louna anei diu ahi. Hiche chu tonsot hingna chang lou dinga thi ho het ding kiti chu nom thu hilou ahi. Kinepna umlou tina ahitai na, avel a kimu dinga chu. Hon tahsan chate chun, khonunga tonsot vangam a kimel mu kit ding chu, hichu ikinepnau ahi. Hichu chang thei a kaum jin, eichansah pa Pathen hijin Pathen kathangvah kit in ahi. Hitobang chun kikhelna, thulhuhna, Jesu Christa chu huhhingpu le lengpa in ana san dang teng, ana pom dang teng, kipehlutna ana nei da leng, tuni kho a hi gam le nam a dinga hiche lai mun a hi pan kalah lou ding tai. Tahsa lam hilou le, lhagao guh lam hilouvin tahsa lam a dang aphachom mong mong e ti kaseidoh nom in ahi. Nomsa tah in hinkho akimangin, Pathen vahchoina a akilam pon, Satan vahchoina ngen a la akilhan, ana kilamin. Lampi lamlhung thu umlou, khampumin hitichun eltol tah in ana kilamin. Hia chu anina a khu, thina lamtol mun a kalam laiyin, damun kei din naphal poi kati hi. Hichun Satan in eipuina thuh cheh, thuh cheh in, nasatah in eikivoppi uvin. Nungah hi kati chu, numei ni, nungah ni hi ji e kati in, hicha kakham popo le jan le eimutsah thei ji lou. Hung ji lhon. Bodyguard na chu Satan in eisolpi, eikoipi jong chu himai thei tan tin. Genthei tah chun ana kiumin. Eisugenthei jiuvin. Koma chu hung lut gu jiu chu. Kangkal hi kikhai khum a hi la hung lut thei pouve ti hi mi seina kana jah jeh chun. Kakham lheh ji vang a chun. Ka imut ding teng le phatechan kangkal chu kikhai khum jin. Ala hung lut vang kangkal pa ma chun um ji khun kahen. Jan khat jong kho kahe tapon, phone jong kaji kachate kakho langa che eikipotdoh theilou, in a eidalhah u hin. Phone eiti bol jong kihe, kija mong mong talou. Hijeh chun naote ho khat ahin sol u. Ipi ti ham da ve dinga ahin sol u. Eikou le kija talou. Kot jong ahin lho hong tho jeng u. Ahin kal hong tho. Ahung lut lam jong kihelou. Hicha chu ana ana ho, ihung suhkhah u. Chuti dan le, hicha hung chu thina thei, kithi pai pai tante. Pathen in, hichan gei, eina puina hi, asang mama jingin. Ale ana kikijen in, Jantra ti ho jong kana kibu in. Kakong a eibupi uvin. Apoh kei in, ahat jo cheh eibolpi kit uvin. Ahinla, eijui ho chu atheng deh pon. Pathen jal in, hijeh a chu athumna a khu. Chonsetna thimpi in eijin khum nungin kati e. Hichan akilhun jeng vang a chun, Pathen in eikouna kana san jeh chun, hiche jouse chu keima kona kakilen ni in, chemcha kaladoh in Pathen koma taona kamangin, kachunga tuni kha kona Satan vaihopna hilou ding, nangma thuthu hita ding, nangma kachunga vaihom tan tin hiche jantra chu kana lhan, kana paimangin. Ahile Pathen jal in, katahsan jal in, katahsanna eihetpeh in, tuni chana konin avelin Satan in kachunga na atong tapoi, Pathen kathangvah in ahi. Hichea chu Pathen in eikouna amantam dan. Revelation bung 21 chang 10 na ichi vetna ahile, Jerusalem khopi thenga chun atin. Hiche toh khun kahin lah matna khonung hinna khopi chu, Jerusalem khopi theng chu, khonunga ichan diu khopi, chang thei ding, achang thei lou ding pa, kachan thei ding tah a chu, hia chu khonung hinna khopi chu Pathen in eisempeh, alut thei ding kakipana jal a chu, khonung hinna khopi eichansah pa Pathen vahchoina chu kahin sem e. Igel a ahile, insunga dinga jong munpi umlou mipa, chate a ding jong kineppi umlou mipa chu Pathen in eisulamdang in, Jesu Christan lamdang in eipuiyin, kaji kachate jong lungmonna mipa Pathen in eisoh jeh in Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Pathen mapuina jal in tuni chan gei hin tohdoh thei a um in, hahsatah genthei tah kihi jongle, Pathen in kataona sangin, tuni kho program amun jong hi boina um dem, umlou dem ti lungsei puma kium lai, abul a laimun akiman dinga konin taona tanglouvin Pathen henga kathumin, program boina umlouva achelhahna tei dinga, chu jouse eihetpeh a, eisanpeh a, kataona eijahpeh a, lolhinna eimusah uva Pathen avel in thangvahna kape ahi. Hichun tuni kho a hung kalsong ho jouse nabonchau chunga achaina in, ankong kisemin, ibonchauvin ankong umkhom soh kei utin, chung jouse a dinga kabol thei sun u lunglhaisel le kipah thanom tah a ankong isokhom diuvin, koima ache masa umlouva, bonchauva inehkhom diuvin achaina in temna le ngehna kanei e, keima phat man chaina hitante, kakipah e.